Біз әлеуметтік тұрмыстық келеңсіздіктерді барынша назарда ұстаймыз. Ол үшін әрине өз көмегіңіз қажет. Қолыңыздағы смартфон арқылы оқиға орнынан шағын репортаж жазып жіберуіңізге болады. Ал біз оны ары қарай зерттеп таразылаймыз. Бүгінгі халықтық тілші мынадай бейне жазба жіберіпті, көрейік. Мен Ерхан Бұрытқан, Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласы Океан ауданы Жескей көшесінің тұрғынымын. Мен мектепке баратын жолым. Жел соққанда біздің көзімізге топырақ шашырайды. Міне. Әкім ағалардан осы көшені тазалауға көмек сұраймын.